Ti papanakkelak amang ibaga aday to'y programam alagip ti napalabas, ti numero 1 adengdenggan mi kabayatan ti ingkam panagin inana. Nang runa no kasjay amalpas kami amangal daw. Naawisak mat a nagsurat gaputa kayat ko nga ibinglay to'y padas ko. Padas apatsyak a makaibati iti adal nang runa kadag iti padak nga addan pamilyana. Rugyak man nga ro ti agsalaysay idi adda akpaylaang ijay oman. Kastoy man dagiti pasamak. Wow! Nagpintas mo't ng tabag mo, Rose? Kasla ka barbaro ah. Siyempre, regalo nila kay ko daytoy, Mars. Ay wow! Bongga! Leather ko naman. Mayat sapay ti quality na, Mars. Kasla sosyal. Excuse me, Mars. Anya kasla? Siyempre, social daytoy, anya. Ama mo nagmatan. Saan ka di? Saan ka mahilig iti cheap abag? Mars? Ah? Wan matkit di Mars. No kayat mo? Itidkan kan ka ti may sa abag ko. Tay ngay inusar ko iti naudi ari muar tayo. Ha? Jay ka di LV, Mars? When Mars? Kabarbaro pa'y day jay. Kayat mo? Ay katuan Mars. Pagyamanak unay no itad mon kanyak day jay abag mo. Napintas day jay kat. Okay, Mars. Alaam to lang arudan inton umay kayo jay balay, okay? Okay. 7 pairs. Jackpot! Ay sayang, nakabunot akpay laang mat ngamin iti 4. 5 ken 6 dayto yun aw. Ay sayang, pirpir kumama dayto yun. Ay sayang talaga. Ay, buenas. Naunaan manet? 3 balls, 2 hits? Tudas. Manang Susan? Manang Susan? Ay, apay, madam. Ay, mangiluto ka man iti pansit, ta meriendaon mi, kabayatan ti panagayayam mi iti machong. Ay, oo, madam, mabait laig nga raw ta mangiluto ak iti meriendaon niya, wine. Ala, agawa ang manang Susan, tanay, mabisin akon. Mangtimpla ka mo iti juice, okay? Uwan ma'am, sige nga raw. Ay kat kamada manen atap no mga bakakman may. Wana, lalaingan nyo ngamin ti agkamada tap no tumudas kayo mat. Simbangpat ka din nagti equipment nga in order tayo, Ivy? Wan sir, ni Carlo ti binilin ko amapan mangi-check no kompleto matlaang dagiti na-deliver. Okay. Nasayat mat nga ron no kasta. Na, Oh, sir, okay kayo lang ka di? okay ak lang. Sigurado kayo, sir? Okay ak lang, kurakmat. Tinasayat, awagam ni Carlo. Kumusta no? Kompleto mat lang nagiti in-deliver dang in order tayo. Sige, sir. Okay, Ivy, agyaman ak. Uy, apay akas na tila nga masimang bet, iha. Apay anak kami suot ka. Ada ka di parikot? Kasanumat nga min, mami. Adamanan baro a cellphone ti classmate ko. Okay? Anya ko mga ita. Barbaro mo ti cellphone mo, san ka di? Daan day to yan, mami. Apay aya. Anya ti kayat mo a cellphone, iha? Kaya't kung agpada kami iti classmate ko, mami. Okay, sige. Awagat nga rod ni daddy mo, Kalpasan na, si kanton ti mangibagano, anya ti kayat mo a cellphone, okay? Sige, mami. Hello, anak. Kumusta ka? Daddy, igatangan nakman iti baro a cellphone ko. Ha? No, kagat-gatang ko lang matibaro a cellphone mo. Daan day giant, daddy. Tay kumamat latest a cellphone ti kayat ko, daddy. Jay clear ti camera na, kun dakkel ti storage na. Anya?
Di mo't kabarbaro lang ang modelo ti kinatang ko ang cellphone mo. Sige matan Daddy. Please. Ay, Oh, sige, sige. Mangipatuludak nga ro diti igatang mo, anak ko. Yay! Thank you, Daddy. I love you. I love you too, anak. Ited mo man nga ro ka ni mami ti cellphone. Kaya't ko akasarita. Sige, Daddy. Mami. Oh, buti nga rod. Oh, lakay. Si kamat bakit? Di mo kumaunay spoil din ti anak ta. Di mo kumaruaman nga biyag atas labak nang. Apay ayan, lakay. Katbak nang tayo mo't sana ya. Ken may isa, manulaang mo ti cellphone ngay pagpagatang na. Basit lang, dayjay may bawas iti sweldong, di ta uman. Alala. Mano kumaaya na ta cellphone, bakit? Nadya bidot, mapan 30,000. Jesus, naginan. Pang tuition na dayjay na. Rose, saan ko pidutan ti kwarta diti oman? Itrab-trabahwak da kita kwarta. Ken maysa, agur urnungak meten, tapno into nagawidak, at dan tumot aramatek amang rugi iti uray basit lang ang negosyo. Anya? Kayat mo asawan. Di mon kaya tiyag subli dita abroad? Saan mat nga ti kasta? Ti puntok lang, saan nga nanayon nga daak ditoy? Siyempre, kaya't kayo mat ama ka din na iti anak ta. Sige. Baliwan tantulangin tiyag sarita, Albert. Ado pa'y nga mintinaskan nga ramide. Sige nga rod bakit? Agan-anan kayo ditawan. Hi, Sir Albert. Oh, Ivy, si kamat gaya. Amom, sir. Kanya, Naggasat man ti pamilya medyo Pilipinas. apay matanak ko ng tikasta, Ivy. Ngamin, at danam naman dakaskan ka. Wala. Awan mo't ngamin daddo maagas gastusa. Kasi ti apo, nakapatakderak mo't iti balay, kabayatan ti panagtrabaho diti oman. Kan makunak, stable mo't ti educational plan para kan ni Erika. Isa basit lang na banag kanyak, no ipaay ko na iti kalkalikagumanda. Sa bagay matkit di, sir. Ay, mapantaman kat DJ coffee shop. Ituloy tatag sarsarita ijay, kabayatan ti panagkapeta. Ilibre nak, sir. Sure. Okay. Kasaro, Rose. Nakapag-desisyon ka ka din, may papalit ti kotse, ngay pagbagakin ka. Dayjay? Uwan, pare. Ang, Injak pa'y ngamin na ibagakan ni Albert. Ay, ket ibaga mga mili na, mare. Amang ano, unan nakapay ti sabali. Abay, tayin inutok na ibagakan kwa na, pare. Basta, di mo pa'y lang iti sa bali, ha? Ay, ket depende iti tulagan, mare. Nagninan tumat ngamin ti panangtad mo kanyak. Amang ano, mabalin mo't bawasam, pare. Ni mare met, no kayat mo, ikan kay ti nababa at down payment. Ha? Amom, napinta sa pangarkila ti kakas niya klase ti kotse. No kayat mo, i-test drive tayo itong madamdama. Edi kasta, marignam do kasaro ti kinapintas ti kotse nga laklakok ken ka. Oh, sige. Mayata kiti dayta pa ni Bernie. At to yung ti blueprint, Sir Albert. Agyaman na ka, Ivy. Oh, sir, agan ano kayo? Medyo nasakit nga ron ti tiyan ko. Itay pa ya, marikrik na. Nangrugin ti, madamatimetik tayo. Mga nusan ka natunawan, sir. Tinasayaat, agawid kayon. Iti kasta, makaina na kayo mat. Manumatan nga aldaw, naka-overtime kayo. Tsak pa nga minalpas to yung report ko. May papan ti specs na ti machine in order tayo. Palpasak lang, bit. Kalpasan na, agawid at tumutan. Okay, da kayo nga rin ti makam mo, sir.
Awagan daklaan mo ada ka sa pulan yo. At daklang di tabangir nga opisina. Sige, Ivy. Agyaman manan. Awan ang yaman na, Sir Albert. May sama ng bayakis, Rose. Anyan, sika talaga, Bernie. Gusto na. Ang mga nada makakita ka data dito eh. Sige, matana. Good night, kiss. May salamat. Tangiwat mo, kunak. Di mo pigsaan ang mga numanggagnak ka ni Manang Susan. Awan tao dito. Oh, kas makita mat. Dudwa talagang dito arubayan ti balayo. Bernie, sana kita makikiat. Baka mamauyo nga talaga ti kinapintas mo, Rose. Lumabalin. Yak kumakayat nga sinatay ta arami. Anya? I love you, Rose. I love you too, Bernie. Wala na, agawid kan. Ta sumurikak mo din di balay. Congratulations, Sir Albert. Nakalalaing ka iti presentation mo, itay. Agyaman na, Ivy. Inaramid ko lang mat ti trabaho. Imbaglangan ko nang tanagustuhan mo dagiti supplier. Di ko namkit di, sir. Talaga analaing ka anang lukoy kadakwada. Sir? Tiyan ko. Sir Albert! Sir Albert! Help! Help, please! Help us! Is there anybody there? Help, please! Albert? Oh, apay kasta tila nga man nakakita kanya. Di ka di maragsakan, tadakon. Ay, kuha. Saan ba't nga iti kastala ka? Siyempre, maragsakan na ka. Daddy! Oh, Erika, anak. Daddy! Oh. Ay na, balasang ka, niha. Siyempre, Daddy. Ni Manang Susan ngay bakit? Ha? Ay, kuha. Ang mga no, aday di kusina, lakay. Ibagam, tamang isaganay ti pagsasangman tayo. Kabayatan aluklukatan tayo dagiti pasalubong yo. Asino takin ko ti kotse na kaparada di tarwar, bakit? Ah? Ay, kuha. Kutsi tayo, lakay. Ginatang ko kan ni Pari Bernie. Gimatang kay ti kotse ko nam? Sa dino ngay tinangalamit ting gatang mo? Sa dino ngay kuma, iti savings ta alakay. Anya? Binawasam ti savings ta? Hanggang apay? Sayang mo ti kwarta, no adalaeng ije bangko, lakay. Iso nga, inggatang ko ni ti kotse. Isungar nga da iti bangko ta urnong taday jay. Urnong ta pari panagadal ni Erika. Hanggang apay binawasam. Lakay, mausar mo ti kotse. Pag business. Mabalin pang-arkiladay jay. Kan may sa, agpawid ka tumatlaan. O, san ka di? O di, masukatan tumatlaan tinaigatang iti kotse. Kinapudno na bakit? Nagawid ak tapno umayak aginana. Pinagbakasyon nak ti kumpanya pagtadrabahwag. Gaputa kalkalpas ko lang na operaan iti Galston. Anya? No kasta? Dito'y ka pa'y Pilipinas? Kano nga iti pa nagsubli medyo abroad? Tsak payam mo, abangan no kalpasan ti sumagmamanupay bulan. Masapol nga agpaimbagak pa eh. Hakat, kasano nga ro din dagiti gastusan tayo dito'y balay. Kasano tayo, Albert? Panag ko na. Nas ka naliklik at napailaang ti panagsinarak ta. Nangro na ita, taadan dito iti asawa. Hanggang Rose.
Agpalamis tapay laan. Amangan ngamin no makadlaw ti asawa. Sa kabalan. Amumay no kasano ti panagayat ko ken ka. May sa minuto lang hindi ka makita. Kasta una yan ti iliw ko ken ka. No ipilit mo ti kayat mo, mapilit anak mo't amang isinakin ka, Bernie. Rose, O anya, agpili ka. Liklikan tapay laeng ti agsinarak, wano agsinatan. okay. Sige. Umanogot ako ni ti kayat mo. Ti karim kanya ka. Di mo limpatan ti obligasyon mo. Di kayat ko asawan. Ket ti monthly abayad mo di ti kotse. Alawanan. Sige. Tamangi transferak iti bank account mo intun pika. Okay. Layo nam tong araw da. Iti kasta. At dapat pangalawans ko. Wen ko naklang arutan. Tay takit ti kayat ko ken ka, Rose. Agyaman ka. Sige. Awanan niya man na, Bernie. Manang Susan, simangpat ka din ni Rose? Awan pa'y mo, sir. Ito yun ti agasyaw, sir. Agyaman manang. Madamag ko man lang. Ti anya, sir. Awan ka di ti madmadlaw yu ti asawa, kabayatan ti kaawan ko? Ha, Manang Susan? Kwa, sir. Pangasi yu manang. Ibagayo ko man at amuyo. Kwa, sir. Kinapudno na. Kanayon dangag majong dito'y balay. Kadwa na dagiti kukumari na. Kanayon da pa'y nga raw arumuar. Kadwa na ani. Sino manang? Kwa. Di kayat ko asawin, sir. Kadwa na dagiti kukumari na. Basta, sir. Nasaysaya mo lang da kayo mismo ti agpaliiw, sir. Lukan yaw dagiti matayaw, sir. Kerugian yaw ti mang biro iti ebidensya. Anya ti kayat siya asawan, Manang Susan? Sus, apo. Di kwa, sir. Ayawan, sir. Lipatin yung tinaybagak. Pasensya kayo pasensya kayon. Pasensya kayon kanyak, sir. Apo, tila mo, ti malablabid mo ngamin na ito ang iwat. Apo. Sabino tinagkapuan, Rose? Di mo timpakadagkan ka nga dauting mi. Sino ti kadwam? Dagiti ko kumari ka. Sino pa'y kuma? Kadwam ka di da Bernie? Una, tay sukat nga ro ti driver mi. Inbagak matkan ka, san ka di? Kinapudno na. Tultulungan nak, amang ibaba ka dagiti daduma pa'y agamit ko. Kan, dagiti daduma ngayon no sarmi ang nag-outing. Kaano pa yaluklukwen nak, Rose? Kaano pa eh? Ha? Anya ka din dagita may bagbagam, Albert? Saan nakapulsak? Nakitak ti panaginggin ng tilyo itay iti kotse. Sakbay adim sa kayo. Kwa, Albert. Awanan kayo ti bahin. Agrigriga ta kiti balasi tao ng agtatrabaho. Ngam adda kayo ngot dito yung aglanglangoy itiragsak akadwam ti lalakim. Wanan! Basurkon! Ngam napanunot mo ka di? Nga damat dagiti kasapulak kas may sa babae? Kat ni Bernie tinangipaay iti dayta. Isu tinangip-ip iti iliw ko kabayatan ti kaawan mo kada kami. Sakbay kaya man takin basol. Wen! Basol mo matlang! Gapot awan ka iti sibay ko! Basol ko pa'y gayam tagtrabaho. Tapno dalang maitit ko kada kayo nga gina.
Lagawan kat nga bain mo, Rose. Ibatanak, Albert! Ibatanak! Masaksakitanag! Ibatan! Ibatan tarupang! Hustan! Bastos ka, Albert! Dita! Albert! Hustan! Sika ti bastos, Bernie. Kinundawayam ti kinalupoy ti asawak. Ay ayatag ni Rose, Albert. Ay ayatan tarupang. Hustan, Albert! Hustan, Bernie! Kumanaw kan! Pangasim! At sarita tan tulangan iti sa balingal daw! Awanan kayo ti bain. Pumanaw kayo, adwa. Pumanaw kayo di ti balay ko. Panaw! Anya pa'y dagiti sumarno a mapasamak. Maurnos pa'y nga ta tinagbaetan da Albert ka ni Rose. Papagayam, padaanan ti may kadwa paset ti surat ni pagayam tayo nga Albert. Dito ilang programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Iti daytoy agundaway, isagot mi kada kayo ti may kadwa apaset ti surat ni pagayam tayo nga Albert. Iti umuna apaset ti surat ni pagayam tayo nga Albert, intay na amuan ang nakaipundar daytoy iti balay, babaan iti panagtrabaho na ijay oman. Ipapaay na amin akasapulan, wenno dawatan ti asawa ken anak na. Ngam ti di na ammo, luklukwan gayaman ti asawa na. Iti saan aninamna maapasamak, nagsakit daytoy ket na opera nga isu ti makagapo no apay a pinagbakasyon pay laeng ti kumpanya a pagtrab-trabahwan na. Ket iti panagawid na ditoy Pilipinas, ditoy nan anadoktalan ti ar-aramidan ti asawa na ken ti mismo a kumpari na. Intay nga rodan ituloy adenggan ti may kadwa apaset ti pakasaritaan ti biag ni pagayam tayo nga Albert. Nagsakit, Rose. Nagsakit ti kasto niya naramin mo kanya. Pagkawanan na, Albert. Jaging gagaro ti amin. Nasuliso ka klaang gapo itinabayag ka kaawan mo. Saan nga umanay arason na itang? Albert. Alam amin akagawaam ket pumanaw kan diti balay ko. Nawaya kayo nagdinay ti lalakim. Panaw! Gusto ko mantay ta, Mami. Daddy. Sige! Pumanawag. Ngam ikuyog ko ti anak ko. Huston, Anya? Mami. Please. Umay ka, Erika. Umay ka. Sumurot ka kanya. Panawantan ni Daddy. Saan? Di mo alam ni Erika. Mami, Daddy. Gusto ko man. Umay ka, Erika. Mami. Batan ni Erika, Albert. Saan? Maasi ka kumamat iti anak ta. Masaksakitan ni Tiyan Aramidam. Pumanaw kan, Rose. Pumanaw kan ket di ka nagpakpakita pa iti uray ka naman. Panaw! Hi, Sir Albert. Welcome back. Hello, Sir Albert. Uy! Ha? Ada ka di bagbagam, Ivy? Ay, Pasensya ka. sus. Di mo ko na kailiw mo man ang ti pamilya. Kat no awit mo lang mat iti Pilipinas. Ivy, Hala, nagunagmatanday ta sa naay mo, sir? Ada ka di parikot? linukonak ti asawak. Anya? Nagsakit. Inaramit ko mat amin ang kabalak. Inted ko amin akayat da. Iningkak inday tinapintas sa pagnadan.
Inted ko tinarang ay apa nagbiag. Ngam, anyan. Takas na imod kayam ti subat na. Pinanawan nak. Kat mas pinili na't si Murot iti lalaki na. Tinasakit. Inko yung labay ti anak mi. Sir Albert. Nagsakit. Ivy, nagsakit. Oh, sorry, sir. Diyan ka mo, kas tagayam tinapasama, kiti panagawid mo, iti Pilipinas. Pasensya kan. No si kamat tanti pangibagbagak iti sakit tinakam ko. Okay lang, sir. Sana bale. Amok na kabailan nyo, dayta. Cheer up, Sir Albert. Ti Albert nga amok. Kat saan lang ka maupay, kan saan lang ka asumuko. Ivy, Amok, kan mamati ak amalasatang matlaan. No anyaman dayta pagdaldalanam ita, Sir Albert. babe. Amay ano tapay kwartam dita. Pauitak ko madananang kantatang. Anya? Kat naawan to ba yan ti pagbayad ko kadag iti bills tayo? Ken may sa dino nga iti pangip-ipanam iti birok ti arkela ti kotse. Kat inaldaw mo at arumrumwar ka. Ay, ako Insugal mo ka di manan, ha? ay, nagdakkel nga ro tiyabak ko iti rami. Anya ka mutin, Bernie. Husto ko man ti panagsugsugal mo. Imbis na tulungan na nga birok. Saan mat? Takkarkarwam mat tirigat tayo. Danda ni awanan ka nan tayo. Ngam, tay tapay laang mat sugal ti asasikaswam. Apay no gastos ang mga minan ti pau-pau iti asawa makwarta. Iro Ramon, tayo so tiyaramatan tayo. Saan, Bernie? Kwarta ni Erika dayjay. Jak mabali na pakibiyangan. No, ket kasano tayo ngay nga ron ita. Kasano ti kanon tayo. Agdiskitar ka nga ro da. Awanan ti amok a pagdiskitaran. Nalakag to pa'y amin ang dagiti alahas ko. Oh, dahito ilangan kakaisunan nga aritos ko iti nabati. O di ilakotan na ita. Iti kasta at na kwartata. Ay, saan? Jak ila ko dahito, Bernie. Regalo dahito ni Albert Kanyak iti anniversary mi. O, di rimor matlang ti kinapurno. Siguro, kay limon ti asawa man niya, ha? Anay ko! Ibata matiimak, Bernie! Masakitan! Di bagam ti porno. Kay limon Reging Albert, ha? Ano ka di, Bernie? Di mo amo di lablabidan! Di ka kamanlangan! Papanamon, di na panahon ito'y. Rose, hagsubli ka! Mami, agawit na ni Jay balay, please. Jakon kayat dito'y balay ni Ninong. Kahiliw ko ni Daddy. Erika, ano? Umay ka. Umay ka tayo tulog kayo balay tawa ng na amam. Anay ko, Ninong. Imak. Anay ko. Dinagkudan. Bernie! Ito ba ang tiimat anak ko? No, apay mas ngamin ngayon tugtugod mo pailang na diyang obing ito'y. Hoy, Bernie, ah! Di mo iramraman ti anak ko. Awan ang muna kadagiti mabaspasama. Oh, salpak kayo kiti. Na kayo nga ginati malas iti biyak ko. Panawan kayo manlangan. Baka uma kayo nga gina. Oh, Sir Albert. Agkapi ka pa At to'y, inyalaan kay ti kapim. Oy, wow. Thank you, Ivy. Oh, at to'y ti biskuit. Ola, agkapi kayo pa, sir. Gusto pa iti trabaho. Ha? Aginanakamad, sir. Manipod nagsubli ka dito'y oman. Puro ka trabaho. Inton kwan,
Ang sakit tumanan ti tiyan mo. Amom, Ivy, itala ngay magakin ka rito. Anya day ta, Sir Albert? Agyaman na ka. Agyaman na iti kanayon na kandam iti sibay ko. Agyaman na iti kanayon apanangan andingay mo kanyak. Nawan ka lang siguro. Tsaka mo, nun yung tinapasamak ko. Awanan nyaman na, sir. Pakaragsakak timang tulong kan ka. Agyaman na ka talaga, Ivy. Sus, awan anyaman na kunakmat, sir. Da kayo kit di man. Namabalin. Kitawag no ready na kuman awagan iti sir. Albert, kunam lagtak makanyakon. Saan na mabalin, sir? At data dito'y opisina. Sikat ti boss ko. Iso arumbang nalaang nga rod nga awagan ka iti, sir. Kas pa ng respeto kan ka. Ivy, O sige, di kan awagan iti, sir. No, ilibrinak iti dinner ita. ha? Ay, O kanya, deal? day talaga ya. Okay, deal. Wen, kunak lang aruren mahal. Wen. Bayam. Tano makadawat ak ni Rose iti kwarta. Umaya ka dagos ni dayan mo. Kailiw kang amin una yan. Kayat kan ngagkan kinarakupen. Wen, mahal, wen. Ayaw ka, Bernie! Ayaw ka! Pinag-ipot, Rose. Talaga nga awanan ka itibakin! Ditibat ka! Gusto mo talaga. Gusto ko. Agasam! Pinanawak ti asawak, gapukan ka. Ngam kastoy laang ti isubad mo kanya. Awanan ka itibakin, Bernie! Nakakadi. Pagkalma ka kumalang, Rose. Sorry ka din. Amom, past time ko lang na jaya babae. Mamati ka kumakanya. Hustod, Bernie! Nauma akon iti kasta nga ugalim! Gusto ka rin, babe. Sika, di ayayatek. Kulak lang arunan. Iso gustunan. Maminsan pa'y, Bernie, ah. Maminsan pa'y talaga apanawan kan! Di pumanaw ka. Apay di ko nam pagtatak ko nan kaya. Apay di ko nam sikalang ayat ti babae. Nangalo dita. Hi, sweetheart. Good morning. Good morning to sweetheart. Anya may dagita papeles? Surat mani po diti korte. Di ka di may papan iti annulment yo? Well, Kat, anya nga di ko na di korte. masapol ka nung agawid na kiti Pilipinas. Tapno personal nga si kaswag ti may papaniti daytoy. Kasta ka di? Pasensyakan, sweetheart. Pati si ka, may ramraman ka iti parikot ko. Awanan nyaman na, sweetheart. Okay lang mat kanyak. Sana bale, patsak ama ornos tumat lang day tabanag. Agyaman ak, sweetheart. Kat kasano, agawid ka nga ro di Pilipinas. Kapilitan, ha? Kayat mo ka diti sumurot? Iti kasta, ada kaduak. Katwa na, sweetheart. Okay nga ron. Sige. Tasi kaswe kung ti panagawid da iti Pilipinas. Wow! Si kakaditi ng luto amin karagitoy, sweetheart. Dua kami kanimanang Susan, sweetheart. Tinulungan na ka nagluto. Okay. Anya pala nga iti kukuan nyo. Mangan tayo na, tani, mabisina kon. Sige, sweetheart. Agtugaw ka, takabilak din na po iti plato. Sige, sweetheart. Oops. Oh, Manang Susan.
Sumango ka matan iti lamisan. Agigiddan tayo na mangan. Uwan nga agpay sumanang Susan. Sige lang, ma'am, sir. Di na ka di pakadanagan. Mga anak to, indun malpas kayo. Ay, sana. Sumango kayon. Iti kasta, agigiddan tayon. Ay. Sige, manlagin, sir. Adan sama tao. Ay, mabilit lang nga ron sa nakitaag no sino na itatintag. Sige, manang. Sir, Sino ti? Ha? Rose? sana ngayon may dito eh. Tapno agi skandalo. Imayak, tapno agi daw ititulong mo, Albert. Ha? Ni Erika ngamin. Aday di hospital. Anya? Apay? Ano ni Erika? Sigun ka dagiti doktor. Anang tamingkan ko, anak. Adda sakit na iti puso. Anya? Dakalagat na di kasapulan para iti pan nakaopera na. Iso pangasim. Tulungan na, Albert. Diyos ko. Awanan ti daduma pa amasit gak. Iso ngayon torturin ko timay. Sige, sige. Mapantay ti ayan ni Erika, Rose. Nasakit man. Ngamnasken nga ibati ko ni Erika ken ka, Albert. Rose. Amo ka na sa isaya ti agbali na kasasaad na. No aday ti puder mo. Malaksid iti ita. Maitid mo pa'y amin a kasapulan na. Kang runaan ti amin. Amo ka di mo baybayan ti anak ta. Ket sapay lang kuma. Tamapakawan nagmatan ka dagiti adwa nagpasulat ken ka, Albert. Nabayagan ang napakawan ka. Sapay ko ma, tagbalbaliw ka matan. Saan lang nga pare ti anak ta. No di kat pare ti mismo abagin. Mami, Daddy. Erika anak, kumusta ang tiriknam? At ka di nasakit? At ka di kayat mo? Ibagamla ang iha. Erika, anak. Kanayon mo kumaalaglag man. Iba't patag nakaunay-unay ni Mamim. Wen, Erika. Mami. Agsingsimpad ka, Wen. Di mo suksukiran di dadim. When, Mami? I love you, anak ko. I love you too, Mami. Mangan ka ang mga nuwan. Iti kasta, daras ka nga umimbag. When, Auntie? Adtoy pa'y. Thank you, Auntie Ivy. You're always welcome, anak. Kumusta ang tiriknam anak? Okay ka din? Siyempre, Daddy. Nalaing ngamin tiners ko. Kastaya. When, Daddy? Ubing ka pala, ngam mo umunti mang bola, Erika. Huwag nga ron. Sanak amang bulbola, Daddy. Auntie Ivy, agpaiso ti bagbagak. Wala. Darasang nga ron ti agpaimbagwan. Iti kasta, makaawid tayo iti balay. When, Daddy? Aywan kayam. Sa dino ti ayan ni Mami, Daddy? Erika anak, di mo pala panunutan ni Mami mo Basta kanayon mo alaglagi pa nagtibilin na ka. Ubing ka pa Isa di mo pala maawatan ti mapaspasamak. Daddy? Patsik ang maawatan tumatlaan, intun dumakkel ka, anak ko. Ivy? Apay, Albert. Ada ka di bagam? Agyam anak, gapoy ti kanayon nakadam iti sibay ko. Aday ta ka manan, Albert.
Apay ka di ka maumuma mangibagbagay iti dayta. Jak to pulos mauma nga agyaman ken ka, sweetheart. Dahito lang no, nauma ka na dumdumngeg. Talaga na uma ako, Albert. Ha? Namin anok ka di nga ibagaken ka. Apakaragsakak ti kastoy nga aramidag. Ken maysa, amumat no kasano ti panagayat ko ken ka. Saan ka di? Banag apagyamyamanak unay. Nang runa unay ti Diyos. Ngamin, pinaraburan nak iti tao ang mangandingay, mangilala, ken mangipatpatig unay kanyak. Kasta akmat, Albert. Kasta unay ti panagyamyaman ko iti Diyos. Gaputa si katinted na akatakunay ko iti tong palbihag. I love you, Ivy. I love you too, Albert. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay to'y pakasaritaan ti biyag ko. Mabainak kuma amang ipadrama, ngem patsek apakaadawan daytoy itinabalitukan nga adal, nang runa kadagiti padak nga ina adumdum nga gita. Ket no nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Napugnuakan ka, Ana. Promise, no kaya't mo agasawatan. Anya? Bakit di nakakatawa itimba ka, Ana? Ah? Ay sus, nabartakan sa amatan, Marco. Isa Ana ka na barte ka na. Ipugno di bagbaga. Piyad ka kami asawaan. Abay, di nakatigayan, bari nga asawa. Ah? Ay na, bartak mo lang dayta, Marco. Tinasaya at agawit kan, tani. Di mo samatan ka ba ilan ti umino? Ay, sana ka na barte ko nagmayat. Amok ti bagbaga. No kahit mo, gisubliakin itong bigat. Iti kasta, makapagsarita tayo tinasaya. Sika talaga, Marco. Di nakman pagluluko na kasta. Inton kwan? Mamati ang kadagit ang ibagbagang. Mamati ka ngamin at pudno man nga ayatan nga. Nagasagana ka nagbalbaliw para kang ka, Ana. Oy, friend! Oh, apay, friend. Makapag-uy ka naman, wagas. Kaslada na pati nga ibagam, anya day ta, friend. Panagkunakit talaga seryoso ni Marco ken ka, friend. Anya? Si Kamat Gladys. Apay ay aday di manan ang Marco tinalagip mo. Jak matket malagip no jak nakita itaya simrek dito'y bar. Ah? Ni, anya ti kayat masawan, friend. Adda ni Marco di tarwar. Inbilin na nga ron ti panang ibagak ken ka. Anya? Wala. Agawaan ti ag make-up dita. Tarumwarkan. Tani. Uro-orayan na ka ni Marco igerwar. Imbagam kumaata iso ti umunag dito eh. Di na nga rod kayat. Kita kit ni ti cellphone mo at tiks nakakanumet. Ah? Ada nga agpay so text na. O, makita. Alarum warkan tadiket matagtakan nga gururay di tao. Haklonam kit din Tapno may isimpamat din ti biyag mo, friend. Anya? Kasing karikin ka. Nagsubliak. Tapno pa nagkakapudno amin nga imbagak idirabi, Ana. Marco. Ay ayatan ka. Kat numanugot ka. Iyawid ka. Di ka mandanagan ti kalay saka. Agyaman nak, Marco. Ang panagkunak kasan asyak ti babae apanagan ka. Di kayat ko asawan. Sa anak amay kari itinasinaw ang panagayat mo. Amo mati klase ti trabaho. Saan ka di? Ana, awan pari ko ti ditay ta kanya. Ay ayatan ka. Kat nakasaganak ang mga klunggan ka nga uray anya pa itik naglablabasan. Kasta ti kinapudnukan ka.
Sayang lang dahil na panagayan. Nukas kanyak ti maasawa, Marco. Amangan no agbabawi kan to kalpasan ti panagkalay santa. Saan? Yakto pulos ang babawi, Ana. Pangasim. Palubusan na kumaamangayat ka. Ikarit. Likliga ka kami na bisyok. No lagi ti umanugot ka pa'y kalay sa kanyak. Marco. Pangasim, Ana. Di na kumamat pahayan. Agawit ta ni Balay. Ikarit. Itad ko kami nakasapulam. Basta pumanaw ka niti para pagtrabtrabawam. Agbalbaliw ta atwa. Para itinapinpinta sa masakbayan ta. Gantibuklan tanto a pamilya. Mama, iso ni Ana, nobyak. Ana, iso ni Mama. Naimbag nga oras yun, ma'am. Agmano Kasya na ka ti Diyos, iha. Mala, agtugaw kayo. Naimbag man, tanaan lukoy nakamatlaang ni Marco nga umay agpasyar dito'y balay, iha. Uwan nga rod, ma'am. Pumilit mat ngamin. Iso nga imanugot akon, Di nakmat ngamin sardangan ti anak yo. Kasta ka di? Mama, kahit ko pagsaritaan tayo kumanti pa nagsimpami kini Ana. Marco. No siya klamay sa. Awan parikot iti dayta, iho. Ang urayan tayo pa'y ani papam. Paawit matkit di siguro day jayan. Sige, Mama. Kahit kumat ngaminan ng isimpati biyag ko. Iso nga nasesaya siguro na agkalay sa kamin kini Ana iti kabitan a panawen. Kaya't ko tiyag trabaho, Marco. Anya? Kaya't ko tiyag trabaho ko na. Apay lang agtrabaho ka. At kumpleto matanti mo sa riti balay. Awanan tinas ka nagatlangan. Sa bali lang tamat ang dabukod ko ang kwarta. Nakababain mat akadag iti dadakkel mo. No ultimo igatang ko iti make-up ko kat itadda. Ana, awan parikot iti day takadakwada. Bayan, tas siyak to ti mga iba kakadakwada. Ay saanan, nakababain. Basta agtrabahoan. Saanin ko nakmat. Siya akong ti mga ito diti kwarta ka sa pulang. Basta agtalinag ka lang diti balay. No dinak palubusan nga trabaho. Dinak nga rudlapdan kadagiti kayat ko nga aramidan. Oh, makabalas ka mat bakit? Sa tinang di pa na? Adda sarakag at taong Marco. Asino? Kuwan. Basta, sigod abarkada. Kagap-gapo na iji abroad. Adda ka no itid na pasalubong ko. Iso ngagsarak kami. Kasta ka di? Uwan. Anya oras kang tungay nga gawid? Ni, diak pa ila nakapampanaw. Ngam ti panagawid kon adagos ti damdamagam. Ha? Di ka kadimadanagan tagawid ak nga agawid, Marco. Iso na lang tadyak amon no anyan to nga oras. Gatsi ka nga ruda bakit? Agtext kang tulat nga ruda? Wan, danag mon ayan. Agawid ak nga agawid. Apaman amalpas kami nga agsarak itigayam ko. Agurit ka. Agurit ka. Pagtugawin ng may matait ka. Ay, wanan niya. Pasensya ka na. Kailiw ka nga minunay ka na. Wan, maawatan ka. Nung di ka kumaagpailuyos itirinam. Laglagi pa nga adnata dito'y bar. Awan ta iti hotel anya. Sa bagay mo, tete. Sigang tumang amin. Nito'y magkikayat mo pag sinarakan ta. Imbes yung itisikot ko, masulo ka. Ay, kataginan tapay ang satang tumapan ikan. Ag-enjoy tapay ikan.
Dia, impag man na pinalubusan na katasawang. Tinapod nun, di na amo nga adnaan ita dito eh. Imbagak lang nga dasarakot agayam ko. Basta. Kung naklakit din no santan nga kita. Among ka di, agas na unay nga iliw ko kayo ka. Oh, come on. Nagadumot ababae dita na talaga ang kayat mo. Saan ka din, Edgar? Dahil takit nga roti parikot. Kamin talaga si kalaan di berbirukak. Si kalaan di kayat ko amang paragsak kanya. O anak, uminom tangarudan nga uminom. Tapno makaadot. Ayaw mo na. Cheers! Cheers! Ne. Apain ba ka? Anya tulog pasama ka nga? Diyak man mo. Itay pa'y ama ditirik na. Nasakit ti rusok ko. Kan kaslang ulaw. Anya? Diyak maawatan ti marikrik na marako. At dinasehat, kuyugan ka lang iti doktor. Iti kasta, mamuantan man niya dahi ta marikrik nam. Nukasta. Pudno ti atap ko, amasikog ni Ana, iho. Wan mama, at tanto na anak mi. At tanto na po ko yung mama. Wan nga ron, iho. Ay kat ibagam iti asawa am taaywanan na ti inawan na. Wan mama, napagsaritaan min dahi tabanak. Nasaya at matgarod no kasta. Ibagam laan, no anya dagiti masapulyo. Nang runa itata masikugan ti asawam. Iti kasta, amumimet no anya dagiti rumbang agatagan mi ken ni papam. Panag ko nakatawanan, mama. Ipapayo madami na masapul mi. Ken may sa, kumpleto tayo maditi balay. Wan matkit di Bayan nyo, tatamagag to ta asawak, mama. Ang mga daman ang agpaiso dagiti masapul na adyakan mo. Ay, baturog kan balongwan. Anak? Adda ka gaya mon barok. Nangan ka katen. No saan pa'y agdiretso kalatan ni Jay kusina. Adda makan ijay. Malamdamag to na mga nanang. Niyan, sa dinuten na. Awan, barok. Rimwarmot itay nalpas kami anangal daw. Aging ka ita, di pa'y simangpet. Ni, sa dino kay kano tinapanan na. Di namot imbag ano sa dino ti papanan na, barok. Kasta ka di. Ala, iyagyo pa ilang nga ron ni si Drake. Sigurado na panlog kayo na nagawawi. Saan mat, barok? Okay, aklaan. Ngin kakit manganan. Sublatom to inton madamdama tagawid akmatan. Sigurado nga urayan na ko ni tatangyo. Oh, ato yung ti order mo nga arak, John. Dahito'y matipulutan. Wow! Sexy! Este, yummy! Oh, agtugaw ka matan dito'y abay ko, Ana. Danggayan nak nga uminom, tapno makaaduta. Siyempre, Jud. Makapaawis at talaga ti panglumana. Amom, kailiw ka una yan. Itatalaang mananyag kita. Lakit di taita ka na ang matmanan nga umay dito first, Wan nga rod, makumak ngamin iti trabaho. Sa nabalin, tada ka matan dito Iwak simpay lang ti trabaho. Aginom takit di, John. Wana, aginom ta nga aginom, tapno makaaduta. Kalpasan na, rumwarta. Okay, cheers. Cheers. Sa dino tinagkapaman. Parbaho na na. Marko. Ni, nabartag ka ba San mat? Nakainuma. Ay, sa dino kami na tinagkapapuhan. Sa dino kumapay.
Ket iti sigot anak ka po. Iti bar ni Madam Seni. Unay ka magtanana. Punak man no nagbalbaliw kan. Punak man no inidyamon day tang aramid mo. Anya nagbalbaliw ngay bagbagamat, Marco. Ana, nagkalaysatan. Agasawatan. At ananaktan. Ang maging gayta. Subsubya ng pailaang de jelo ka. Apay, asino ayat di mo mapanawan ijay? Ay, Marco. Bud na nga gasawatan. Namawan karba nga mamanglapat kanya. Iti kahit ko nga ramidan. Nawatam Anya. Rumuadak no kayat ko ti rumuar. Aginumak no kayat ko ti aginom. Asawa ka lang, Marco. Asawa ka lang. Iso di nakpakibibiyangan. Nawatam, ha? Anya. Malalala. Ang lisi kay didanan ko. Kaya't konti ginana. Lisi! Agordar ka pa tinumenta. Lani. Di ka matalagan. Ato ti kortak nila. Agordar ka la. Siyak timagam mo. Jackson kabalan ti uminom, Marco. Adun tinainom ta. Nabartan akon. Mala, no di mo kaya Diyos to arunan. Rumor talangan, Lani. Ha? Sa dino ti papananta, Marco? Mapantagot eh. Anya? Gapo ka dita makilalaki ti asawam? Agbabae ka matan, kasta? Saan ba't nga itigas na, Lani? Nabayag matan nga araramidan ta tigas to eh. Saan ka di? Oh, come on. Amo ka, kaya't mo lang diagibalas, Marco. Sige. Pagbigyan ka, tapno di mo mat ko na. Kasano? Sumurot ka matlang kaniyak inton madamdama. Ana. Of course. Kano apayaya nagkadkad iti awis mo, Norman. Ayos. Yagpat man nga rudan. Nukasta lang. Oray siya kumatan. Bullseye. Uminom tapain, Norman. Hindi ka kadiaganan. Ngamin, sol-solo na kita, Rabi. Anya, nang mayatan nga inukasta. Pagagara na katlang arot amang tagikwamanan kan ka. Cheers! Cheers! At tuyan dagiti groceries a ginatang ko para kada kayo, iho. Hindi aman mama. Ipagaptukan ni Ana, ta isunti makaamo amang isimpa kada gitoy. No ada kurang, ibagayo laeng, itikasta magatang may kanipapayo. Wan ma. Apay kasta tilang amiho. Apay, napuyat ka kadimanan. Naglalapasit ba't dagiti matam? Ha? Ay, kuha mama. Nga ron mama. Awan gayam. Ang mga notokor tayo dita. Ikandak man. At ang aming katangag. Itaman pa'y dumawat ka. Apay, na-delay ka di madan ti sweldo yo? Awan ang trabaho, mama. Naikatakon. Kat, awan ka din ti planom nga agsapul man ni ti trabahom. Agsapulak to, mama. Agam saan pa yung ita. Ala na, iti tsukit din di daw dawatag.
anas sa nabiyag. Dahil nakaliti ko ng anagbalbaliw, ha, Marco? Hustang iwat mo. Di ka natagani. Amang anak na makangagin ka. Ay, sus. Awan mo, Marco. Talaga nga adik ka. Tangiwan mo ko lang manin. Nini. Oh my God, tanggayan na. Amok mo talaga kahit mo tayo ito eh. Hello, Tatang. Pasensya kayo no itakla ang amasong batan ti awag yo. Kakit-kitak ti cellphone ko. Umay kayo humadagos kini Marco dito'y ospital anak kao. Ospital ko na yun, Tatang. Apay, kasino tino-ospital? Ni si Drake. Anya? Dinong party motor. Abayatan ti panagay ayam na. Itigit ti kalsada itay agsapa. Anya? Kumusta ti anak ko, Tatang? Kumusta ti kasasaad na? Madamatamtamingin dagiti doktor anak kao. O sige, taumayak di ta ikamot laan. Urayan dak di tan, Tatang. Basol mo ti amin, Ana. Basol mo. Ha? Di nakpabasulan, Marco. Sika ti aking basol. Saan asya? Siga! Basol mo. Imbes kami nga ay wanang kumadyanak ta. Saan? Tadda ka matitipar amakitibtibal itag duduma alalaki. Siga! Sa dino kumatiayan mo, ha? Sa dino? No talaga kamatlaan ko ma. Di sika kumanti ng awir iti anak ta. Sika di na. Isalumpang na laing ngarod ko ma. Asika ti mga awil. Unay kayo matan. Huston day tapa nagsubsubang yo. Agawa nyo kit diti ang grupo at tamapantayo ni Diyo ospital. Ang sarita kayon to itinasayaat. Inton pumaawan ti ungat yo. Hanya nga tayo ti rumbang nga aramidan tayo. Tapno ang balbaliw matandag iti anak tayo abalayan. Ay, wan nga rood abalayan. Mababain kami ipaikit din kinilakay. Gapu iti kasjay ngar aramidan di anak mi. Numuna kat isupay met ti babae. Awan met dengdenggan na. Wan nga rood. Kunakno agnakamdan. Gapu iti panakadisgrasya ni Cedric. Agam awan latamat. Ay, abalayan. Di dakat agyaman, tanasaya at tibiyagda. Saan dan amasapul nga agtrabaho, gaputa itadmimat nga rod amin dagiti kasapulan da. Day takot nga rod abalayan. Ang umbay kasaritak tumanan di anak mi, bareng dumngagmatan. Ang no saan pa'y laeng, jaklamon abalayan. O sige, takasarita min tumamot ni Marco abalayan. Katsapay ko ma, tadenggan damatan ti maibaga, sakbay amala daw ti amin. Maudin da ito'y apan nakisaritak kada kayo adwa. No talaga adidak pay laeng ipangag. Nasaysaya at siguro no pumanaw kayon dito'y balay. Ha? Mama. Jakon maanusan ti ugaliyo adwa. Nang runa iti kanayon a panagap-apayo. Imbis nga agyaman kayo, ta ipapaay mi amin na kasapulan yo. Saan mat? Taabuswan niyo mat di kinaanos mi kada kayo. Mama. Sikamat, Ana. Mama. Imbis nga agtalinaid ka dito'y balay amang aywan iti anak mo. Saan? Takanayon ka matarumwar. Kat inton agawid ka. Rabiin. Nabartag ka pa'y. Kasta ayamat ti aramid ti may sa apagwadan nga inakan asawa iti may sa apagtaengan, ha? Mama. Ita matikanahin kong ipagakin ko, Mama. Agam iyalang-alang namat. Diyak ano pa kibibiyangan. Gaputa asawa na klaang. Kat awan karba nga kamang lapad kan ko, Ana. Iti anyaman akayat ng haramidan. May sakamat, Marco. Ha? Kunakman no kunam anagbalbaliw kan. Kunakman no kunam nga inidyamon dagiti bisyom. Saan man ta nakarkaro pa'y ngam iti sigod?
Kasano? Kat kastamat gayam der aramidan ta sawak mama. Banawan sang patan naklatan diti balay. Di nasaysaya atin, asubyanak dagiti bisyok tapno patas. Saan arason day tamar ko? No talaga ang nasaya at mati panunot mo. Di mo aramidan ti agibalas. Mama, Kas nakunakon. Maudin daytoy apan nakisaritak kada kayo. No awan pa'y laang makita kapag balbaliwan nyo. Nakalukat ti ruwangan ti balay. Kat nawaya kayo a pumanaw. Pumanaw kayo nga awan pulos itugot yo no di kawis yo laang asot yo. anya, Nalawag mo't siguro tinangag yo. No oras apimanaw kayo. Makaammo kayo matan iti biyag yo. Agbirok kayo matan para iti bukbukod yo.